Ser frer delege, mon le dabor retir mon sapo avek bann ki'n anmenn lalit nou parti depi tou sa tan, e bann ki'n osi perdi zot lavi dan sa konba. Mon le osi remersye zot ki'n ede kree sa nouvo zenerasyon konbatan ki zisteman mon war bokou zot la apremidi. E san dout, mon tre fyer pour mwan asosye mwan avek zot, akoz zot bann dimoun ki ranpli avek lespwar e determinasyon ki pou dir en zour, en zour Sesel pou sanze.